Halo sahabatku semua, hari ini saya akan mencoba pertama sekali live streaming di channel YouTubeku NDH KBP ini. Isinya adalah renungan harian HKBP untuk tanggal 15 Oktober 2020. Kita sama-sama mengikutinya ya.
Ujahau madihita sian pangukapon tulu ayat 10 sia. Ainasa nahu haholongi akaido hupisang jala huwajar atong harikotoma na paubahon roha. Hupisang jala huwajar. Dihatidakon panurat buku pangukaponodo pabuaganup halak na marsihohot marhaposan tu debata ima halak na say makasiholi parsaoran na badia dohot debata nang tu dongan na jolma. Molo pe godang diadupi ibadah ni roha nang pangujuna pe alai dang ganggu haporsiaonna. Ala pos dorohana adong do debata nama jaga ibana. Pangujunan nama haroroan sian portibion jut mangalehon paran asa dohot tudalan hamaguani. Dihatidakon akan aporsiaido tung susah situtudo ngongon molo holang sian debata. Lumobi molo say marudu tudut ro parukiloni. Ido ubain dihatidakon akan aporsiai halak na holang sian debata susah do nguluna. Jala hasusah ani dang mas sohor. Molo dido ayat sadarion ainasa nahu haholongi akka ido hupisang jala huwajar. Jauh-jauh na arga do turpukot tu hita sude. Nang pe diajar jala di pisang debata hita alani holong nado ikon ingotot tadoi las holan debata do na boi paluahon ido umbahen unang lao hita mangalului haluaon na palsu ala holan haluaon na sian debata do na boi mabahen sonang roha sonang nanguluta buasa ala ganup halak na toktong solhot tu debata diboto ibana do dalan sidalananna ima dalan nasitong gabedang lilu ibana dungi dapotan jaminan haluau do halak na marsihohot holan tu debata dang mabiar akka halak na porsiai molo pedi uji jala di pisang debata ay di haporsiai doi dibalik ni ujian dohot pangajarioni cara ni debata doi lau membentuk haporsiaon nalam tubuh asal margogo mangalo subian ni portibion laos monang. Amin. Oke sahabatku, demikianlah renungan harian HKBP yang baru saya bagikan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas.